Hello guys, pini ke jo Arlongchu si do, Arlongchu pen nelo ladak ke Arlongchu angthor lo. Lasi nanglitum nanglangdun-ik tame, la nanglitum aphan nangpaklang pusitame arlo an ke paklang longlelo. Arlo an ke bang paisong ingkai lam mati. Di amat lasi aphan ke lut longlelo. Lasi non adung pen nangpaklang pon neli arlo lutpo. Nanglangdun-ik non. Lapen itum ladak group pen itum chardom kangpo, nanglitum aphan nangpaklangpo. Arlo an ke lutlelo athe ilitum ke arlo ke lut longle, baba atum hai si arlo ke lut longchotpo, kangting so li ha. Hello guys, itum Arlongchu angthor lo. Non latum ta arnam chardom-ikpo ladak pen, neli sitame, alanglitum chardom-et ta ko neli sitame chardomdun-ikpo. Lasi alanglitum chardom renti lo. Lasi guys, itum neli channel nanglitum subscribe kelang te subscribe tha lapen like comments tame pik tha. Lapen non ke kaprek a-scene pai nanglitum aphan puthot nangpaklang pon thupo. Guys, itum labang ke Arlongchu non ke kimi amondir lo, tangte nanglangdun tha. Dah hoi arlo lang nang. Lut long bang se tu sender pen dah. Non mondir kimi lo guys. Shiva Mandir, upini ya. Sibsagar hai. Oh. Sibsagar son mondir side dil ho. Oh. Mondir. Ako ke anung lo guys, tum. Nang se kimbong na. Dah, anak. Non bang kedampo guys, tum. Hey, big deal. Guys, tum non puthot a-scene bang ke lahenlo. Non bang ke joigo achipi rinti lo. Pu baba atum ardom pipon bomlo. Edi sitame kopi akesung ason do ma sitame ilitum chethan un pen bang baba atum ardom piponpo. Lasi ako la date ako ili sitame chardomdun melo. Ili kesung keboi do-an sitame chardomdun pen chepedak chethan un melo. Lasi pini avideo ke la-ansi kangtonlo. Dumi thang me kurvangthu.